Pathianin Abrahaman hena Isaka hlan turin akhut Genesis abung samle pani tin heti hiania chung thil hnuwa chuan Pathianin Abraham chu afia anhena Abraham atia tin ani chuan heti ka atia tin ani chuan ifapa nei chun I mangai tak Isaac ange kha hruaila Moria rama chuan kalla chuta chuan kasil tur chatlang pakhata chuan haral thil hana hlan ro atia tin Abraham chu zing taka thowa asabeng tung asiama anhena chialho tlangwal pahni aswaya afapa Isaac anen tin haral thil hlan atan thing a eka athowa Pathianin asilna hmun lama chuan akalta a tin ni thumnia chuan Abraham chu ahanda ka ahmun chu hlotaka an muwa ti chuan Abrahaman achia lo tlangwal te hena chuan heta sabeng tung nen hian lo umru kele no pang hi sota son kan vakalanga tin Pathian kan va bianga in hena kan lo kir leang atia tin Abraham chuan haral thil hlan na thing chu ala a afapa Isaka chu aputira ani chuan meile chemte akenga ti chuan an pan in an kaldun ta tin Isaka chuan apa Abraham chu abia kapa tia tin ani chuan kafapa hetahi ka atia tin ani chuan ente meile thing chu oma nima se haral thil han tur beram no chu khoya nge tia tin Abraham chuan kafapa Pathianin mata na haral thil han tur beram no chu angai tu chop mayang chu atia ti chuan an pani chuan an kaldun ta zela tin Pathianin asil mun chu an vatheng ta tin Abraham chuan chuta chuan mai chang asiama thing chu a chep khoma afapa Isaka chu aphuara mai chama thing chunga chuan anutira tin Abrahaman akutin abana afapa ti lumnan chemte chu ala a tin lalpa wantir ko chuan wana tangin ama chu azuk awa Abraham azuk tia tin ani chuan hetei ka atia tin ani chuan no pangchunga khan ikut thak sula ama kha engma ti heksu ifapa inei chun takpo mi pek iwi lo wangin Pathian ti tuna ka hretani tia tin Abraham chu ahanda ka a ena tin ngaite anung lama chuan berampa aki thing noka lotang tlat a oma chuti chuan Abraham chuan berampa chu avamana chu mi chu afapa aya haral thil hlana chuan a hlan ta zoka ti chuan Abrahaman chu me mun minga chuan Jehovah Jireh avo in thlanga lalpa tlanga ngai tua aniang chu anti thin ang hian tin lalpa wamtir ko chuan avoi ni na wana tangin Abraham chu azuk awlea he thil hi iti ta ka wang le ifapa inei chun takpo I ui lo wangin mal ka som sak nge yang chia wana arsi zat le tuifin riat kama tiau vai vut zatin I tha te chu kalati pung nge yang ti le I tha te chuan an do te kul kong khar chu an la nei sak ang ti le ka thu I oi ta ka wangin I tha chuan khowela chitin an la thoveng ang ti mani le mani in chalin chia ka chamta lalpanati azuktia chuli chuan Abraham chu achia lo tlangwal te hena chuan akir le a tin an thowa Beersheba chuan an kalza ta hloma tin Abraham chu Beersheba a tarenga zahor thate tin heti henia chung thil hnuwa chuan min Abraham hena chuan ngaite milkai po khan inau pa zahora chu fate asin sakta sin ti in ansila afatir chu uza ania anau chu buza ania kamuela aramapa nen cheseda te hazova te bildasa te zitlafa te
Bethuel te po an nia tin Bethuel chuan fanu Rebeki aneya chung pariat chu Milkai chuan Abraham naw Nahor chu afin sakani amei aming riumai point teba te gahamate tahasa te maakate ashing boka sariti thu Abrahaman than tur ramalei Genesis bung samhile pathum tin siridam chung chu kumza samhile pasari ania chung chu saridam chung kum chu ne tin sari chu kanan rama Kiryat Arba khuwa chuan thia chu Hebron khuwa ne tin Abraham chu sari sun tur le ta turin alo kala tin mithirwang ma ata chu athawa hetha tha te hneina chuan injinga mikhol le pem mai kania ka mithirwang hi ka hmu lowa ka phum theina turin injinga hian phum na hmun ro min pero ti in asoya tin hetha tha te chuan Abraham chu an changa a hnena kapu min ngai thate nang chu kan jinga hian laro pui tak inia kan thana te hian idu na bera chuan imithi chu phum ta che imithi I phum na turin kan jinga tu ma in kan than pek che kan ui lawang an ti a ti chuan Abraham chu athawa chu miramami hetha tha te chu chibai bu ka tin kan mithi chu ka hmu lawa ka phum rem in ti chuan min ngai tha ula makpela puk alo monga anei kha min peturin Zohara fapa Efrona hena min ngen saktu injinga phum na hmun ro atana aman tok ang amazelin min pero se ti in abia tin Efrona chu hetha tha te jinga chuan athu ve renga ti chuan hitmi Efrona chu hetha tha te hriata akhokul kongka a lu ta piang hriat nge ya chuan nilve kapu min ngai thate lo chu ka pe chia achunga pu ompo chu ka pe bokong che ka chipui ho fa te mit mua hian ka pe che emit thi chu phum mai ro ti in Abraham chu achanga tin Abraham chu miramami te ma chuan akuna chibai abuka tin chu miramami te hriata chuan Efrona hena ram iti phop chuan khongai takin min ngai thate lo man chu ka pezo kong che ka hnena ta hi lala chu ta chuan ka mithi chu ka phum don nia ti in asoya tin Efrona chuan Abraham chu achanga a hnena kapu min ngai thate leimun tangka sekel zali hu mai te chu nang le ke tan soi thamen nia imit thi chu phum mai ro atia ti chuan Abraham chuan Efrona thu chu azom ta tin Abrahaman hetha tha te hriata Efrona tangka asoizat tangka sekel zali sumdong hovina an man thina chu abuka Efrona apeta ti chuan Efrona lo mamre zona bakpela arama om chu alo nen achunga puk om nen lova thing om zong te nen alo rivel zong thing om te nen chuan hetha tha te mit hua akhokul kongka lu ta piang te mit hua chuan orawatan Abraham hnena pek ni in om ta chu mi hnuwa chuan Abrahaman anupui sari chu kanan rama mamre zona chu Hebron khuwa